Ayo. Thank you. Cak Paris. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Para pamiarsa, Ratu Ida Dane sareng sami. Titiang puniki jagi nlatarang utawi jagi nguningang antuk sesolahan calonarang ring rahina mangkin puniki, ring galah sane mangkin puniki. Sesolahan calonarang Panca Durga. Panca Durga merujuk pada konsep lima kekuatan atau energi Dewi Durga utawi Panca Durga. Di dalam mitologi yang menjadi bagian yang penting dalam cerita-cerita seperti Calon. Panca Durga adalah lima wujud atau manifestasi dari kekuatan purba yang dapat digunakan untuk menghancurkan, menyakiti, dan menyebabkan wabah penyakit. Seperti ketika Dewi Durga berubah menjadi Panca Durga untuk membantu Walu Nateng Dirah menyebarkan wabah di kerajaan Durga. Di mana lima kekuatan Panca Durga adalah berarti lima Durga merujuk lima jenis kekuatan, energi, atau wujud kemurkaan Dewi Durga yang digunakan untuk tujuan penghancuran. Di mana manifestasi Panca Durga menurut tradisi yang tertulis dalam lontar-lontar seperti lontar Panca Durga, ada lima wujud Panca Durga yang memiliki kekuatan yang berbeda. Pertama puniki Sri Batari Durga puniki mengendalikan kalika-kalika, yaksa-yaksi dengan spa kubandi. Sané kaping kalih, Batari Raji Durga mengendalikan makhluk-makhluk seperti jin, jukin, setan, dan bergala-bergala. Sané kaping tiga, Betari Suksmi Durga mampu menciptakan sapulung utawi sesuatu yang terbungkus dan pemala-pemali utawi penyakit dan patah. Sané kaping pat, Batari Gari Durga menghadirkan kertas, saha dan buta utawi makhluk. Sané pinih untat, Betari Maya Dewi Durga mengeluarkan kekuatan panca utawi lima elemen dasar alam. Penggunaan dalam cerita atau dalam lakon Calonarang, Walu Nating Dirah memohon kepada Dewi Durga untuk mendapatkan Panca Durga guna menciptakan wabah penyakit yang dapat menghancurkan kerajaan Deha. Ini menunjukkan bahwa Panca Durga adalah kekuatan yang sangat kuat dan destruktif, di mana dalam konteks ini merujuk pada proses permohonan atau pemanggilan kekuatan Panca Durga yang tujuannya bisa untuk menghancurkan, menyakiti, dan memanipulasi keadaan. Secara personal, konsep Panca Durga mengajarkan umat Hindu untuk mengendalikan musuh-musuh dari dalam diri sendiri yang dalam filsafat Hindu disebut Satripu utawi enam musuh dalam diri manusia. Lima manifestasi Durga ini sekali mengajarkan kita untuk waspada terhadap kekuatan yang dapat merusak yang juga hadir dalam diri manusia, misalnya keserakahan, kemarahan, dan kegelapan batin. Jadi, Panca Durga adalah representasi dari hukum universal tentang aksi dan reaksi, energi gelap dan terang yang harus dihormati dan dinetralisir melalui keyakinan, ritual, utawi yadnya-yadnya dan pengendalian diri kita. Sané mangkin titiang jagi lanturang puniki antuk sesolahan calonarang Panca Durga sané mamurda Bagus Larun sané kasolahang. Sesolahan puniki saking Taksu Dalem Bhairawa, kasarengin puniki kru Bagor Topeng Taksu Bali CS lan seniman-seniman sané wénten ring sajebag Buléléng lan ring dura Buléléng. Inggih, wantah sapunika sané prasida aturang titiang pajeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Sané mangkin titiang nunasang Ratu Ida Dané sareng sami, mangda sareng-sareng puniki nastitiang nunasang ring tabik pakulun Ida Betara Lingsir, Ida Betara Dalem, dumadak dumugi pamargi acara sesolahan calonarang puniki mamargi antar labda karya, nénten wénten kapialang kapiabang napi. Taler titiang nunasang majeng ring Ida Dané semeton sareng sami, mangda trepti rikala nyaksi utawi nonton sesolahan calonarang puniki, mangda sesolahan puniki mamargi antar. Inggih, wantah sapunika atur pining titiang majeng ring Ida Dané, Ratu Ida Dané sareng sami, atur punika titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Uda Ratu. Mas Mirah Sang Luwih Ratih Nyunar Galang. Taruna sedih. Baya sakit. Sang Pamanggih. Pasar Caksu. Kasangsayan manah titiang. Aduh, né malu, lingah gati kalangané. Aduh, sing juari mana? Eng lioné lagi menonton. Wih. Pabalik. Wih, pengalusané nonton, Pak. Sing mawang nonton. Aduh, maru makebiar tiang. Makejang bengong. Kéngkén ja jegégné lakar mesu. Ya nengok adi makejang. Adi sagina gitu bener. Aku pada sagina, sayang giginya nengok gitu. Ada bén kisi-kisi kéné, wéh belih né, belih aku adané Calonarangé. Nak biasané Garuda tau duri pesu gitu apa né. Adi tau malu pesu gitu apa né. Aduh, aku bukannya Garuda, cuma manusia yang salah cetak. Nggih, pas ngat kadong tiangé ngelah cucu. Mara nyakit mémén tiangé, mara nengok abedik gati bungut tiangé bampeg anggo kéné. Kéngkén apa sing dawa dadiné bungut tiangé? Aduh, nah sayangé ngranang, tapi sing kéngkén, biar lanying bunguté. Yang penting kan bisa dimanfaatkan. Tapi né majelekné, Bu, Pak, sareng sami nggih. Tiang tumbén ngigel nganggon mik ané kéné. Bungut tiangé lanying kok juga. Ibusan setrum bunguté. Aduh. Ih, ibu jero di depan sekali ngeliatin diri. Oi, sambil aku prit, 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 prit. Aduh, nggak kali serayang suwe nganti tiang. Aduh, ini luar biasa. Istimewanya mangkin niki pertunjukan Calonarang niki. Sira ja sané nonton, otomatis masuk SMA. Biar jero mangku ané belingsir gati, biar SD, biar TK, makejang masuk SMA. Masuk semua. Menak ding SMA dang. Makejang masuk SMA, makejang masuk SMA. Nggih, biar tua, biar bajang, biar alit, biar lingsir. Tempatnya disesuaikan sekali. Niki kan master napi Mandala Suci nggih. Nggih, di karpet. Mandala Suci. Cocok gati niki genah nak ménak. Nggih, ya nak ménak kan matur atu nggih. Nggih, atu gel barak, atu gel abu-abu, atu gel gadang. Nggih, tapi nggak apa, luar biasa. Nggih, tumbén tiang maan ngaturang ayah. Cara kéné, ih, tapi penontoné niku nggih. Astungkara sami tertib. Tapi ada dua niki. Oh, niki penonton yang sesungguhnya niki. Tetapi di balik penonton yang sesungguhnya, mungkin beliaunya juga melihat. Ih, jering buluné wanu. Atma-atmané ané melinggih-melinggih driki. Sinampurayang, tiang ngaturang ayah niku nggih. Nggih, kanggiang manten niku. Mangkin nuhun tiang menang nyonyo anu kesep. Nggih, saja anu nggih. Men ngelénténg nyonyo tiangé. Dua ya nak nyonyo apa adané? Nyonyo aspal, asli palsu. Nggih, kadang-kadang di malu, nyanan kéngkén di samping. Suud ngigel madah das. Nggih, wénten té titiang mangkin riki ngaturang ayah riki kocap ring jagat Dirah. Léleng. Anak ceritanané. Wéh, wéh cucun ngelaé tuh. Mani awas mekaki awaké nah. Orang nak di Dirah di Buleleng, Betawang SMA Buleleng nih. Ring Dirah Raja ngiring Ida Betari. Ini adané. Siapa yang tahu? Pak Jero biasanya kan jawab-jawab dén. Oh, sing nawang. Wéh, rangda Dirah adané. Wih. Ida mawisésa. Kabinawa. Luar biasa niki. Nak Ratun Léak. Nggih. Nggih, tiang nak mana ajaina ngléak. Lih ban. Désa Rai. Mai ajaina ngléak. Dadi garuda kita bené. Wéh, malah pemegit seret, dar der, dar der, dar der. Makebles tiang. Pelih mantra kukugan adéné. Uling to begini apa nih? Ida Betari, Désa Rai, Nyai wis sing cocok kita apa nih? Pas dawa bungut Nyai nih kita apa nih? Bu pas-pasina padahal bungut tiangé. Nu masih mesep-mesep kukugan bungut tiangé. Ini jadi Désa Rai, Nyai to gemilu ngléak. Kanggoang dadi béngkél léak. Oh, dija ya ada léak ané pelih onderdilné. Nyai be dadi tukang benang gitu bené. Nggih, ternyata mara unggah di YouTube, di FB. Wih, liu gati anaké mapasuh. Kara buung makejang. Nggih, tongos ngléak sing ada. Budi di semané makejang, semané misi listrik. Aduh, batal be ngléak gitu apa nih. Be saya kan metutup dadéné gegetang. Nah, sing kéngkén gitu apa nih. Aduh, nggih, geguyonan dumun. Ngiring Ida. Sakémaon Ida madué putri. Luar biasa, cantik, ayu, liku ayu. Maparab Midiah Ratna Manggali. Keambil rabi oleh Ida Prabu Kediri Raja. Ida Prabu Airlangga. Nika ning ambil rabi. Durung amun api marabian rika, ampun ketundung nika. Ketundung kuliang nika. Napi awinan? Makeduaning panjaké makasami jejeh. Ajerih saantukan ajerih ring biangné. Yén méméné bisa ngléak, pasti panakné bisa masih ngléak. Niku apa niku? Niku awinan ulianga, walianga malih ke Dirah Raja. Nika awinan mérang. Ida Betari ngraris pacang ngutus makasami sisian-sisian Idané magegebug ka jagat Kediri Raja. Wénten asiki ané bintang kelas. Niki ané paling jegég, paling dueg. Maparab Ni Raruk. Mangkin nika pacang ngiring tiang mabendu wirasa driki. Luh, Luh Rarung, Luh, adin Mbok I Déwa. Mai, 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 mai. Jalan, pesu, pesu. Ayo, Rai. Iya. Jani cang kal pesu deh, Rai. Kenapa, Luh? Sekaa gong bersiap. Kondén nu jelema. Éh, maksudné bersiaga. Oh, siaga. Heeh. Lén anak nu menang, nu telepon ke goté. Apa nih? Pak Degok. Éh, Pak Degok. Sing kéngkén jero reklame mani ada nang upah. Yan umpama Nah, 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 kéto suba, Luh. Mai gati-gati, Luh. Tanganné mau dini ajak mati tampil rasa, Luh. Sekar Amasana. Ya. Ayo. Ayo, ayo. Apa nanyane? Adi kéto, Hah? Lakukan si Mahida. Men pakai kén. Ini. Oh, ini? Heeh. Rai. Kéké lu. Jegég cang dé, Rai. Jegég, jegég. Jegég, jegég, jegég. Dari nyén? Hah? Dari nyén? ABG. ABG? Al. Éngkén tuh ABG? Anak buah gerandong. Héi, nong. Ah, mati. Are. Iya, jalan lemah isang. Op, op, op. Kramané kéto ngutung anggit. Kan kadén angseli, kadén kéto. Hah? Angseli. Oh. Oh, mi misi madagang angsel ini. Sing. Mat? Angsel pungi. Oh, angsel. Oh, kadén ya es angsel. Éh, angsel. Angsel. Sret, dobyak, sret. Jur. Oh, gitu. Bang Puas. Wih. Oh, adi menang yoyo masih? Patuh. Oh, patuh. Seret panggang, seret dulu ya, nyai patuh. Imitasi masih? Sing imitasi. Kan? Legal. Oh, legal. Anti kecong bungut dadong ya. Sing dadi bungut-bungut kéto. Kan géngér. Di ajeng né nak ramé Ida dané nonton. Oh, sing dadi aja. Sing dadi bungut-bungut. Kan apa? Penyaplokan. Éh, patuh. Kok patuh? Cang dini, nyampe di Seman Belilingé. Hah? Nepukin punyan gedang sakti dini. Hah? Ada sakti kéngkén? Ketinggalan lagi di punya, di betune dulu punyan gedang. Itu aksesoris adané. Apa aksesoris? Hah? Apa aksesoris? Perlengkapan. Persiapan. Oh, persiapan. Duh, tahu cang dini ngaturang ayah. Nau, kéngkén nang masih nau. Nyai ngelah semané. Oh, cang ngelah semané. Oh, menyén. Sing, banjaran cangé ja ngelah. Oh, banjarané. Sing, ja cang pedidi ngelah. Oh, berarti yén mai harus mendaftar masih. Mendaftar masih. Oh. Ini kadang kremasi. Éh, tangguang cang ngibur gén. Oh, ngibur dong. Ah, cang ngelah SMA pedidi. Oh, SMA. SMA tukang bunga. Oh, SMA tukang bunga. Ah. Apa tuh? Semua tukang bunga. Ah. Gitu. Punya ibu-ibu, makejang abang téh, abang kopi. Ah. Makejang jemet-jemet gati. Jemet-jemet lo. Oh. Ada né mesanggul. Mesanggul. Ada kayak bungut né mesanggul. Hah? Ada bungut mesanggul? Kan gitu punya tepuk. Wéh. Kenapa ada nih? Singsing ada nih tuh. Oh, singsing. Oh, ada mesanggul. Ada cang sanggul. Oh. Ada di ngaturang ayah. Ah. Hati. Mungkin gelahin ngigel budi. Ah, oh. Nih. Ah, Birah Raja ilang lah buminé. Sing. Man. Pak Perbekel yang ngelah. Oh. Padan jené padan Birah. Cara cucu naké Beleleng kita apa nih? Belilingi. Oh, Belilingi. Nah, itu harus ngomong Belilingi. Ah, Belilingi boleh gitu. Jani je adané ida ngaturang ayah dini. Dini di Birah Raja lo. Birah Raja. Pang sing kasépan, pang sing cuaca sing gitu. Saja lo. Tan watri, tan wirasa. Aja lu. Apang sing makangin, makauh, makaja, makelod. Tusing besik dadua tetelu. Ada lakar patut dabdabang lu. Suka tidak yang langkungé. Saja lu. Rasa suka tanpa wali duka kéto, Rat. Rasan manah moké kayun Ida Dané sareng sami. Dini lantas nyeraga di Birah Raja lo. Dadi sisia ring Birah. Saja lo. Mbok dini nyeraga, iluh lantas dadi sisia dini di jagat Birah lo. Melajahin anesti telu. Oké, itu mata pelajarané. Mana sing ada IPA, IPS masih ngajian? Raga belajar anesti telu ini. Oh, ngeliat? Heeh. Aduh, nyai pun jegég, gue nang tidong-tidong nak gaé ini. Pang budak Tegal cangé pang jegég, Bin. Oh, ngeranang tambah jegég. Heeh. Oh, lalu jalan. Kanggo tiang ngidong. Saja lu. Jalan bibi nangkil ring Ida Hyang Sinandang. Nah, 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 nah. Yén kéto lantas wirasa itungan iluhé, kapining mbok jalan-jalan lo, sayang, sayang. Jalan lo, jalan, jalan. Ada raine kami jalan gabah, tangkil maring Hyang Betari. Jalan lo, jalan lo, masih ada. Tangkil lo. Singgih Ratu sesuwunan. Inggih Ratu, Ratu Hyang Betari sesuhunan titiang anggan palungguh Ratu. Durus medal sané Ida Sang Hyang Baskara Dipati sampun raris munggahing acala, ngiring-ngiring, mawungu, mawungu, anggan Palungguh Ratu. Durusang medal Ratu, Ratu Hyang Batari. Inggih, patut. Iwa Trikala patut sira. Sayaga, sayaga, Luh. Ida Hyang Betari suba medal. Rasa magejeran jagaté, Pak Singit. Nah, mateja rem-rem téjan Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Olih kawisésan Idané sing Iya, Triwa sampun asaki di kalang dasa waksana. Anu ngalaken iya tuninitanian wong kala nyungsa sampun ngadeg di kalang sing. Inggih raris, Ratu Hyang Betari yén yang sampun raris tegep mungguing paridabdab Palungguh Ratu, durus-durus matangi. Umat dari kanang pun diwi talapah, ayu teja kasita para. Wiyakti remrem, remrem jagaté mangku sing aja ning pihak saja. Terus pun sira raja busana, dadi karga suara di padewane ketekaning neraka, alau kau ngajak-ngajak sira. Inggih wiyakti patut. Titiang ayat tangkil majeng ring Hyang Betari, kairing olih Iluh Ratu. Inggih titiang. Inggih titiang, titiang sampun sayaga mendak mungguing sapamijil Palungguh Ratu. Iya, tu sisi asal. Ayo, ayo, ayo. Kena kapan titiang lunayan ring Palungguh Cokor I Déwa. Inggih sayaga, sayaga titiang. Pacang nyanggra sapamedal Palungguh Ratu. Saksana biji. Angkut nyingakin ritatkala Ida Hyang Betari raos. Inggih titiang. Iya, rinasa-nasa, rinasa-nasa, sapa ujaran sapa ini? Dadi remrem Sri Hyang Baskara. Wiyakti patut, napi awinan Ida Sang Hyang Baskara Dipati madados remrem antuk kawisésan Palungguh Ratu Hyang Betari sané ngwinas. Apa niki panian sama kali? Santukan Ida Sang Hyang Baskara Dipati ajerih. ajerih lumiat ring kawisésan Palungguh Ratu. Cara mak lampir. Suryapan sira kaya bebe. Uri sampun nyingik anak putra. Sira yang yang. Inggih patut. Aji penyalon arang. Inggih patut pisan Ratu Hyang Betari. Pamargiang nglarang sané mawaski aji penyalon arangan Palungguh Cokor kain kadinan. Atan de manusia. Uri nasa-nasa. Lihat samar kamar pemerintahan wani. Sami tuara lunggihan kapan di Palungguh Cokor Déwa. Lihat patut. Cit sétan gamang sami di petapa. Sumuyung kabeh ning Palungguh Cokor Déwa. Tan wénten purun sing ketelur. Inggih titiang. Idani, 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 idani. Sat waluya katida yang derangi nyalantara ring jagat. Uyakti patut sakadi atur raden titiang. Niraru tan péndah Ida Sang Hyang Bhairawi nyalantara ring jagaté. Ati Sang Hyang Patut pisan, Ratu. Patut, patut. Oriapan bebe sampun sini. Sabda pengliakan sampun nyerahkan. Sampun sami sregep antuk Palungguh Ratu. Yang Nadyan sasoring akasa ring guna widya wicaksana. Wiakti. Nénten wénten nyamin pada anggan Palungguh Ratu. Sesoring langit, seduring pertiwi, mungguing kawicaksanan miwah kawisésan Palungguh Ratu. Nénten-nénten yang pada. Ampun, Aduh, kawisésan maka miwah kawicaksanan anggan Palungguh Hyang Betari. Tan wénten singsal mungguing ter wewacanan Palungguh Hyang Betari. Iya, tenini kaliwat. Inggih, titiang. Iya, panini mangkin sampun diparaya. Masih dilaksanakan kawiti. Inggih, inggih. Duh, kapan titiang pacang tepang? Majeng ring daging bebaos, Palungguh Ratu ngiring jalan. Dados matiosan antuk tatu wedanan Palungguh. Napi sané mahawedanan Ratu? Tan pédah Ida Sang Hyang Surya.